Mubango ya akuru ba Njuri ndene Tigania East amwe na akari ya kwithira bakiithia ngere kenda bomba kwithira bakiruma antu baba bakwirikana ni bombete kwithira bakiia miunda ya Tigania East ya Muthumba, ni yumbite kwangaratwa ni borithi ara akari baugite. Kombika kwina anene bara bombete kwithira bakiumira mubango uyu, ara bakuua anene baa nibo bombete kwithira bakiia miunda yao nteere cia Tigania East. Kinya anene bau batinwa tushughulikira nontu bwa mbere bongwa ibo baitiri miunda iu, na bakenderwa miunda iu, na mantu iu nabo benayo kithea ni antu bakumenya, bagwikua rui batwi. Kithea ibathiatanite batwi mieri iu yonthe tutwire kithakene, nontu kinya bababa betu bagwete miunda ii. Na thaa ii bakuru ibakurire, na ekuru ibakurire, banwara igwita. Ibatu banenkerera ibanda na turetani na miunda ii. Indi akuru, antu bau bathimeri miunda yetu, umwe woo, batu umwe wetu akua. Bitumite bariiria bonthe nika anene bonthe baiyite miunda ii. Batu tuti na antu na thirikari. Ngere iyite kwithua ndene Tigania East, ni ekuua mwamba uria iyite batwi miunda ya iti. Bibi utumite twita kwithia ng'ondu irua ri, ni itonga, bibi atuiyire amba na amba tutikwenda ubona. Utirio tutithie ngere ya kuura mwamba uria iyite miunda yaku ya iti. Kwarika twiri thirikari turirwa batwi, ngere tutithia nontu amba ibaitire bakindana, baria baiyite ibo bakindanire ndene maobici ya thirikari, nontu kinya thirikari bau bai ndene ya amba baria baiyite. Ikio itumi twatwa twithia ngere. Kwikura ngere, antu bituma baitha, kabauna akui na kauma kakaumbuka. Indi na kauma kau, iko bendaa gwita kenda gatature. Kwa akuru ba Njuri bokare au, bokari na into biria batumaira. Na uti wa kumenya mpango iria utumirwa, akuru bau bonthe baritwa au na baruka na baita. Na nkuni ikuni na kila kitu. Thina ikenikeni, thina ikenikeni nontu bwa mbeca. Mbeca iria antu bapulanjirwa kana baerwa mbeca ni kunenkanirwa. Icio ciaretere nyamba. Nindi batu batukuria, atukuria miunda iria ri, uritha muntu awitwa Otieno, aekiri miunda enoku. Uketha muntu awitwa Wambui, ukoria antu bai na baumire. Lang'ati. Nuigua? Uketha mariitwa atikweleweka. Njeni endi atukua kiri njeni ni ngwe, na ekeya ringi kuu tuku tutiumienda tui, na kinya nua Kabeabea, auire batu, auire ntuku mbere Kabeabea, auire batu akenga ndilacu. Atikumwinga, bara baikwende bangi bagwitwa kinya Balenya bongwa bakuthima ithaka 300 na 600. Mwanka bakathia bai babithima. Endi batu tutikwenda kiri njeni tui. Na angi nona kiri antu ba bonthe, nabo bonthe amba bangi nabo baendene. Urita ukathimirwa muunda, wathimirwa muunda ukathimirwa nusu. Wathimirwa nusu, iyo yungi yukatiwa mwicho na yukanenkerwa itonga. Batu aciari tukuthirira kithakene. Costa Miller ni mutumwa, tutimea watwa kitamaduni kietu tubwithia, na sababu ya wata ngere ithua aka bakamenya bonthe baiguo, anene bonthe kuu. Na kitha ikeni njeni yetumite, bairia ngere ithua nontu bonthe bainamba na batina miunda guo. Nkiripotera Meru TV kuuma Muriri Tigania East, mbita Adams Muturia wa Thirinja.